Tini 29 Krishnapur Bidhan Sabha achukthaini bisingo khopjak 29 Krishnapur BJP mondolni bwkhaktwi Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Bikash Debbarmani manjakmung bai kwrwi chukya tei bui bai baksa ri chum kaham kwrwini bagwi gwdalwi tongmaya. Osa mwtai phaibo, osa mwtaino kaham khe bui hai khe tongthok chathokni bisingtwi kaham khe nainani sep sapmaya ri chum kwrwini bagwi. Amtwi khe ri chum kwrwi wngwi jwngjalni bisingo tongnairokno ri chum yapharnani bagwi kaisa tang bwtang naharkha 29 Krishnapur Bidhan Sabha achukthaini 29 Krishnapur BJP mondolrok. Tini borokni bwkhaktwi hasteni Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Bikash Debbarmani yaktwi khlaiwi rignai Punjabi, lungi tei gamsa, dhuti, gonjirokno 2600 hai borokrokno tini yapharjakha osani bagwi. Amtwi khe osani jorao khatung khaja tongthok chathokni bisingtwi joto borokno gwnang kwrwi bebak borokno tongthok chathokni bisingtwi hamya wansukmungno khibiwi kaham wansukmungno naharwi tongthok chathokni bisingtwi jotono kwthaui tonglaiwi osa mwtai nailainani bagwi amtwi khe kwrwi chukyarokno yapharmung khlaikha Montri Bikash Debbarma. Jotono osa mwtaini jotono hambai, osa mwtai jotoni nogo nogono hamari tubui phaitung, mwnwimung tubui phaitung, khusi tubui phaitung, ama osa nogo nogo jotoni nogo nogono hamari rithung. Tini chwng Krishnapur Mondol Office o joto miliwi chini karjokorta miliwi, joto office bearers, chini joto leaders rok miliwi chwng tini ri bamung kaisa panda khaijak o jaga. O ri bamungo ektai uddesho je kwrwi bororok mo osa mwtaio o ri kanwi jotono mwnwi khwnwi khaiwi hasi khusi khaiwi jotono berai manai, jotono khusi khai anondo upobhog khai manai mono uddesho. Tei chwng 2600 borokno ri bakjakha, longi, gamsa, dhuti, rignai, Punjabi tei genji joto miliwi 2600 borokno ri bakjakha. Agami dino chwng teibo nainai je jara kwrwi bororokni bagwi samung tangnani bagwi ama ano teibo shokti rithung, phan rithung, o hamari o chini hasteno ni samung tangnani bagwi, hasteni je rajyoni kaham samung tangnani bagwi ama teibo buddhi rithung, gyan rithung, teibo sot chinta rithung, borokni bagwi samung khainani bagwi teibo kaham khai teibo wansukmung kaham rithung, wansukmung sitra ta rithung ama, tei borokni bagwi samungo nangthung, tei agami dino jotoni bagwino samung khaimani bagwi amani thani ang biyaio, tei jotoni nok nukhungno santi tongthung, jotoni nok nukhungno hasi tongthung, mo puja kaham khe karithung, jotono chwng thansa khaiwi jonjati, ojonjati jotono miliwi thansa khaiwi mo osa mwtai bayapsari kaham khai chwng milinai kati mana nunai amani thani.